Badih japun di Bangkaulu, panembak kapah di Muaro, bari pun kami dahulu, samuilah salam dek nan basamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuh batang malah pari pucuk bajelo si aka jumbai di bawah urang kabatipu. Sungguh pun kami kapambari, bukannya orang cadik pandai, ujinya dua nan basimpu. Kami ko bukan ulang cadik pandai, alim bukan ulang mau indah, pangana rintang-rintangan, sakadar dapet dek manimang. Kok diadai kami mengupalang, disarak jauh sekali, kok sasek minta disapung, kok salah tolong tunjukkan. Salamai mandangan. Inyek guna, Ya ambo, kayaknya sembah tibu. di tengah-tengah tuh. Sembah menyembah dalam adai nambah tali hijau undang-undang tibu bepilin kalimbago salam inyek ditibukan. Di Jadi tengah. sembah sepatau kato nur menantang jemu kaswi namun dilingka dibuatan kandungan adai di pusoko. Dulunya sembah kadiadang serato salam mairengi. Kato sepatah menjadi awal menjang sabari kami ganggam tinggalam kalawi adai latibu di gelanggang sarak Allah di dalam dalil bab sarato ju pasalnya. Jaga di pikiran yang kata boleh caro satu pada pikiran hati kami. Amelah satu jobiduri intanlah pulang ke suaso nambah santan ditangguli syukurlah kita kepada Allah. Namun baanya tekini. Katunggu pitata jo patiti. Dek nagari bapa gajo undang kampung bapa gajo adek rumah bapa gajo pusoko. Yo mana? Di adek sepanua nagari bake barara jo baririang. Arak sepanua labu cancang tindiang korong kampung adek jamu tangga rumah minum jo makan pusokonya. Yo lah. Lah tumbuh tang di sepangkalan, tang nindak batungguan. Nambak masoi ko kini. Lah ye tajua angin tibo semu digalia ye jatang lorong dek janang nang katanga. Tahu dikilek bayang camin, tahu direntang kamaimpo ingek direntiang makaman cucuak pandai menjago lagi jukurang. Tagah berdiri di ruangan tangga menghasilkan cawan jo pinggan jawik bejawik kenyo pinggan tangan barisi kasandonyo. Yo. Sajak si bujang maempatan memacah indak sekalung balu. Dorong kepada otoknya pinggan. Ditapi samui baririang di tengah rajo bapandiang lagu baju kiri jo kanan pinggan barisi kasandonyo. Yo lah. Lorong kepada dinasinya. Padi nini orang tak pangkalan dan dijamu siti daerah dan diurak diuregandin. Hari paneh jamu talingkui, hari hujan jamu takaka masih nemukan alang-alang masih singa paneh patah. Ditumbuh di langsung batu walu banamo si akabah. Yo. Bare nan putih bukan kapalang ditampi mako basakam diindang mako barata. Sasuke bare dijarang penolakan cajo kuali sili baganti jalek nan datang mano namun tak makan juo. Dek nasi wapantang abi disanduk engkau melimpah. Yo. Tak kalau tampang datang kamari. Tak kalau ngasuh dahulunya dibawa Datuk Suri Birajo serato ceti bilang pandai. Sarangkek sama itu nanti ada puncak gunung Merapi. Air sarang susui juwo dibuat sawah setinjang sawah gadang setampang bani. Etan di padang, padangan padang panjang. Yo lah. Setangkai padi dituai makanan korong jo kampung rangkiang bare di halaman makanan anak dagang lalu. Padi nan indak ado ampo bone sajo kasadonyo. Yo. Orang kepada dinasing. Bila pe pandang lia dimuji dicajak kiri jo kanan dakek sigiran nan talatak atau juadah nang katanga. Kok kurang susun nambak siria, kok kurang ririk nambak jaguang maklumlah Tuhan bersifat kodim manusia bersifat gawa. Yo. Kok batamu gawa jo khilafat yo nak dibari kami maaf kepada itu. Lembak nan daripada itu. Dek niatan ibu jo bapak, dek dogak ninik jo mama, dek pinta kami silang nambah pangka karajo nambah pokok. Aye taisi minta diminum juada katanga minta disantap si nak samo dirasukan. Sedundun malam juga rabah si kok barulang pai mandi. Sedundun salam dengan samba jawaban kato diharap nak kembali pulang maklum kabaki ini. Lah sampai deh tuan. Sakirwala. Nasa panjang ketutuan tadi aduk ke badan diri ambo. Nan kajadi sawi saponyo iyo nan ba umpamo urang babido.
Rintang de ombak nan baguluang mabuak de riak turun nanya seso de oleng kiri jo kanan. Duduk taman wang juru mudi lah dipandang hilia jo mudi lah dicaliak kiri hijau kanan. Tampaklah pulau nan sabuah. Etan di karambiah nan satumpu. Dikejui kamu didondang lalu dicubo badayuang dapu lah dikayuah kayuah surang. Pulau batambah dakek jua. Nan sakarang kau kini malaki haluan kaditumbuak menjalang galah kadian takkan katori letak dalam bari banah disimpan limbago mananti tuan. Ti sababo mananti. Tuan paduko garang di tapi. Yo, Di tuan sembah saya. mantap. Salam jo maaf tak babate sambah jo simpuh menjalani. Sombah basibak dihilangkan buku ajo jangko ditinggikan. Disombahkan datuk nan basamu sandi andiko dalam kampung pucuk bule di nagari. Dan gadang basah batuah nan tinggi mampai pucuk nan jauh makanan cinta nan dakek makanan dago tapi samantang pun baitu nak dituan mana sombah disombahkan kepada tuan tanah Jawa tanah Palembang Pulau Karang Labuan Lawi Bangkahulu Timbalan Lawi dari Pagai satu pun indah membatasi lainnya undang nenek jo mama bak kato-kato orang dahulu bak bida-bida orang kini kamano jalan kasumpuling kue tumbuh di kepakan cupak jo gantang orang dahulu itu ditiru di toladan siturak namo bilalang igirih pulang baniago lai bacupak lai bagantang lai balukih balimbago kayu sape madang di lurah diambilkan kapapan sungguh lainya kapapan tundung kabek tidak nambarulah simpainan tidak kabasa gua itu ditiru jojo teladan. Tak kalau semua kali tak kalau nagari kali jajak adek nambala samo dilazimkan adek Allah menurut syarat Allah masawah kana rami sampai ka mugari lalu ka Ambon ka Makassar lalu ka Jawa ka Patani saloh manyolo ujung siam tak kalau sama so itu salili Gunung Marapi saidaran Gunung Pasaman tungku nanti go sajarangan rajo nanti go naik nombat pertama rajo dalam buo rajo banamo rajo ada cupak gantang tuah balabe itu manamo rajo ada kedua rajo Sumpu Kudus rajo manamo rajo ibadat memagang hukum kitabullah amal taat hukum berdiri masawah ka mano-mano lalu keluar tanah data tabentang lalu ke agam lalu karena 50 itu dikakah lawe di rentang panjang sampai sekarang iko kini ketiga rajo Pagaruyung pusek jalo kumpulan ikan bukan no rajo orang di Bali bukan no rajo di Pinto rajo berdiri sendirinya sasape mato tambilang kapanggali lubang tabu tagali di lubang lamo kok sasek sayo membilang liek kabungkah jota raju suri kapado pusakolamo nan sakarang kok kini sayo liek sayo pandangi dari ujung lalu ke pangka dari tepi lalu ke tengah teko gadang mama caruang cangkir ketek babilang tangan heran lama to memandangi dulang gadang laba susun saloh menyolot talam kunyang cukup barisi juadanya syarat to ayah salangkoknya Allah basusun nan bak siri Allah nan bak diri nan bak jaguang maklumlah kita tentang itu badiri bujang palagan orang nan arif bijaksana pandai ma otok jo membilang tahu jo erang dengan ganjang saja adek samulo jadi saja hitam samerah kuku gadang tajujuang di kapalo panjang tepikuh pada bahu limbak nan daripada itu pihak juada nan katanga atau ayah kopi nan barisi nan talatak di hari bantuan nan datang sepanjang adek sarato tuan manta marapulai sarato datuk je tuanku mananti marapulai ucapan datuk silang nama pangka sajoyo saya pelalu kepada tuan nan datang sepanjang adek sarato datuk je tuanku mananti nanti sepanjang adek juadah minta disantok ku ayah nan minta diminum nan jauh minta dijangkau nan dakek minta dikaku apa sebab dia itu di situ niat nanyo sampai di situ kau naknya selamat kan baitu bunyi bantuan tadi Mana? Badek sayo itu tuan lah sayo iyo patidokan lau ku pajangkauan nan bak pengajar orang tua talatak nambek diambil tahun jua ambek dijawe pakaikan baso jo basi nan sakarang kau kini kau indak minum jo makan sakada batamu lai kau jadi nambah itu sekian sembah berarti Apa ini? dibilang sampai itu Mendangah jawaban darinya Rasulullah senang dalam hati saja di dalam kiru. Kok didangah lah banyak bunyi, kok dipandang lelok rupo jadi buah bana ini tadi. Tantangan juada kami nak tengah.
batang gue nyek menerima mela ati rasaki kan baik itu bana. Yo tuan. Namun ba atu kini nang jadi sawi saponyo di ambo ka bakenya nambak ituan. Pihak di badan di Komisi Pangkalan nandi juga iyo dibalikan. Nandi ni iyo sampai. Tapi rupanya dia nyek sudah bawa bujuk patangi ko nama ibu dia di kami. Namun ba atu kini nyek pihak di hidangan nang katanga. Batang gue nyek menerima sio-sio kami tentang itu lain tak bodoso nyek melak ulang berpikir malah di nyek. Lah sampai deh tuan. Bilang sampai. Di tuan juga sembah saya. Lalu kan Sepanjang kata tuan itu kalah itulah banah pulau kironyo tapi samantang pun itu nan bak bida orang juo tak kalau masa dahulunya balayah kepada riace batiang ba mego-mego ukia bata buah joda lama bala buah tentang pulau aso juada nan terletak di mungko hidangan tamedu dian nan diate biarlah terletak saja di mungko ninya jo mama beko hidang itu santo sakit sembah tuan lah sampai dibilang sampai tuan. Ya mandangah jawaban darinya Rasulullah senang dalam hati saja dalam kiro-kiro. Namun ba atu kini nang kajadi sawi saponyo di ambo ka bakenya. Ba ibarat orang mandi kalubuk semua manimbo di tapian Allah kasenang hatinya. Pulang maklum ke bakenya. Lah sampai tuan. Bilang sampai. Ya sepanjang kata tuan tadi itulah kata nang sabananyo. Yo malah lah pulau kironyo. Bato sekarang kok kini tuan hanyutlah bungoh dari hutan bungoh campago dalam di jo dalam di bawah punai jo baraba hingga di pucuk gunung ledang tabang kutiko tampak bulan yo kepada tuan sarato ninya jo mama santok jualah juada jambak terletak di tahidangan nak senang hati sepangkalan kan begitu bunyi penyambahan tuan tadi bade sayo lu itu tuan lah sayo iyo patidokan lah pauku pejangkuan jo tuan bak tua pitu orang tua tuan anak orang di Bayu Sangkah taruh jalan Kapagar Uyang yo tabang tuan di pangka nak kami sisik di Uyang sakit sembah lah sampai ini dibilang sampai tuan menengah jawaban darinya Rasulullah senang dalam hati sejuk di dalam kilo-kilo adapun yang jadi buah bana dinya tadi pihak di badan dirinya anak orang di Batu Sangka nak jalan Kapagar Uyang tabang nek citan dari pangka nyek nak misiak dari Uyang kan baik tuan bana tuan. Namun ba atu kini nang kajadi sawi saponyo di ambo ka bakenya nan ba pitua inya jo. Angku kapalo mandiang minta susi kari sabila kapalonyo bismillahirrahmanirrahim. Konyo alhamdulillah rabbil alamin. Allah kasanang hati. Lah sampai deh tuan. Sakirwala. Mandangah harundiang dari tuan tadi lah senang hati ya malah kironyo. Jika baik itu kata tuan yo sagirulah tuan. Bismillahirrahmanirrahim.